Itu maksudnya abang. Ini pasti menang ini namanya nih. Rapi dulu ini udah. Menang ini mah. Rapi dulu ini mah. Iya. Ya lo bang, juara gagu lu bawa kemari. Ya. Lu kalau ngomong yang bener ya orang. Nyisir. Ini. Wah jagonya. Kali bang, deblak bener. Udah bang, bener nih. Pulang aja dah. Udah bang, jangan bang. Ayo bang. Agak berantem berantem. Kita kuletin ayo. Oh, imsak. Makan ini. Ya udah bang, nah kamu berarti menang namanya gede banget sih. Ya, tuh. Awas dulu. Abang dan Reret. Ya. Roy yang ini belum menang nih. Awas. Dan tenang kiri. Oh, tenang kiri. Gua membela ulama mati juga gue. Ayo, ya jawaban mungkin. Set. Ya lo. Set. Nah, ini mesti gitu gini. Wah, ini mah. Set. Mainan keroyokan. Ini jawara penting sih. Ini militer gue. Ya. Udah kayak cingir lamba. Lontong pakai lama. Ini udah ngapain sih? Lah, lu udah mau selfie dong mana? Satu tuh. Ya. Iya nomor. Ketemu lagi kita kakang. Buset. Bayar utang lah. Lah lagi utang ya orang. Ah. Jagain kaki lu. Iya. Ya, gini kan. Kecil doang. Gede doang kayak gentong. Lu jangan tulungin udah jangan. Awang mau nolong ini udah. Tuh bang, gua kata juga apa bang? Iya makan doang banyak. Jawara lu pada kalah bang. Udah bang, saya ngaku kalah bang. Iya. Jawara saya udah pada kendor semua. Saya cuma bisa bilang bang, buah mangga bukan sembarang mangga, buahnya satu tolong petikin. Saya bangga bang, bukan sembarang mangga. Ulama yang begini bang yang saya harap-harapin. Ahlan wa sahlan. Gua kasih tahu sama lu pada, jangan lupa pada subscribe nih Minan BSR buat warga Bekasi dan sekitarnya dan seluruh Indonesia. Jangan lupa lu pada nonton ya. Oke? Subscribe. Kalau nggak nonton, Gua gedik lu. Waspadalah. Waspadalah. Oke? Jangan lupa nonton. Iya.